Хәылбзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рцәыргақәҵа, Аҭара аусзуҩцәа рымш, анашана зцу аныҳәа ааира, абзазаратә маҭәарқәа ҿыц ахархәарахь рдәықәҵара. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Акультуратә платформа «Гәыма» аҟны еиҿкаан ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рцәыргақәҵа. Уи иаҭааит атәыла ахада Аслан Бжьаниеи аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуеи. Уажәы ишәыдаагалоит ацәыргақәҵа аҟынтәи анҵамҭа. Ацха, ачалыхқәа, ашәырҩа, аџьыка, ашәыр, ачысхаақәа уҳәа ирацәоуп акультуратә платформа «Гәыма» аҭааҩцәа иаархәарц ирылшоз. Иара убас араҟа ицәыргақәҵан анапҟазацәа русумҭақәеи зхатә ус иаҿу раалыҵқәеи. Аҭааҩцәа иаархәарц рылшон иара убас зыԥсы ҭоу аԥсыӡ. Аџьынџьыхәа абзиабаҩцәа рзы Мадина Ашәԥҳа ацәыргақәҵахь иаалгеит уи арасеи акакани ирылхны иҟаҵоу. Убасгьы лара лажәақәа рыла, акыр шықәса даҿуп ақаламышь арҩара, уи азҿлымҳара азҭогьы рацәаҩуп, лҳәеит Мадина Ашәԥҳа. Ари ҟаҳҵоижьҭеи даара акыр ҵуеит. Ари ислырҵеит санхәыԥҳа, 27 шықәса ҵуеит иаалҵоижьҭеи. Нас саргьы сҵаны акыр ҵуеит аус ҳауеижьҭеи. Даара иргоит, иргәаԥхоит. Аԥсны иаҳзасуеит, изго изгәаԥхо, еимырдоит ателефон, иаҳзасуеит. Аплатформа «Гәыма» ас еиԥш аалыҵқәа рыҭира ахьалыршо ҭыԥны иҟалеит. Аԥсшьара мшаҽны араҟа иҿкааз ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара изеиҭарҳәеит араҟа ицәыргоу аалыҵқәа ахьынтәаагоу. Атәыла ахада урҭ хаҭала данрыҿцәажәоз дазҵаауан рнапы злаку аус аҿы ирымоу аихьӡарақәеи ирԥыло ауадаҩрақәеи ртәы. Иара азҿлымҳара аиҭеит иӡыргаз аҩы, иагьааихәеит урҭ рыхкқәак. Так, они чем отличаются? Чем отличаются? Разные сорта. Так. Не, у нас есть красное, белое, это белое. Красное, вот. Он является виноделом, который производит это вино. Аслан Бжьаниа иара убас драцәажәеит зхатә аалыҵқәа рыҟаҵара иаҿу, араҟагьы згьама ибаз рҟынтә иааихәаз ыҟоуп. Здесь у нас две сестры, которые являются владельцами двух разных предприятий малого бизнеса. Они участники наших проектов, и Ҳара ҳхатәылагала ҳаман раԥхьа, аха аҭыҵ маҷын. Шәара, аинвестициа программа иҟаз Минсельхозала ашә ҳадгылан, ҳаизҳаит, уажәы ҳалҵ иаҳа ирацәахеит. Урыстәылаҟа ҳцаратәы ҳгәы иҭоуп, ҳхалом ҳамацара акәым, нас. Уарубақәа рзаҳҳәоит, агьҭар, шкаф, сушилка, абарҭ злаҟарҵо, абарҭ ирымаз. И производство иацырҵеит, иаҳа еиҳартәит. Дара аҿын, рхала иаҿын. Рхы апродукциа бзианы ицоит рҳәан. Иархәо? Аԥсны иҟоу адәқьанқәа рҿы иаҳҭиуеит, иара убасгьы, нас, атуристцәа иаҳа иацҵаалоит. Ари ацәыргақәҵаҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылеит напыла иҟаҵоу амҿлыхқәа. Урҭ реиҳарак акҿаҩраҿы ахархәара змоу роуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа игәаԥхаз амаҭәарқәа ааихәеит. Так, ашыц, ари ашыц. Атәыла ахада иазгәеиҭеит ацәыргақәҵаҿы иӡыргаз аалыҵ ахаҭабзиара шыҳараку. Иара иажәақәа рыла, ас еиԥш аусмҩаԥгатә аиҿкаара ус бзиоуп. Аслан Бжьаниа иҳәеит, аринахыс лассы-лассы арахь дшымҩахыҵло. Ақыҭаҿы аус зуа, аарыхра иаҿу ирымоуп аҭагылазаашьа, иаадрыхыз абра иаагаданы ирҭиртә, ахә бзиак, ахәԥса бзиак рауртә. Избаз ахаҭабзиара даара иҳаракуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ас иҟоу азнеишьа сазыразуп, ацхыраарагьы еиҿаҳкаауеит ҳәа убыс агәаанагара сымоуп. Иаарласны абра сааилоит, шьжьымҭан шаанӡа сара ишарҳәаз ала, Абра ашьжьымҭан ауаҩы какалк икыртә убри изы аҭагылазаашьа аиҿкаара иаҿуп. Ҳазҭоу амза аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны акультуратә платформа Гәыма аҟны абас еиԥш ацәыргақәҵақәа аиҿкаара азгәаҭоуп. Аҭааҩцәа ирыдыргало аалыҵқәа еснагь еиуеиԥшым. Ара иҟарҵоит ацәыргақәҵақәа анаплых ҟазҵо, насгьы ақыҭақәа рҟынтә иаауа ауаа иҟарҵо ауҭраҭыхоума, мамзаргьы ашәқәа роума, аџьынџьыхәа, ашәырҩа, аҩы, ауатка. Иахьа ижәбар шәылшоит, ара ирҭиуеит аԥсыӡ. Абас еиԥш иҟоу асабшеи амҽышеи еиҿаҳкаауа аџьармыкьа хәыҷқәа даара ибзианы ауаа ирыдыркылоит, бзиа ибаны иаауеит, иаархәоит. Уажәы ашықәс ҿыц иазкуп ари иҟаҳҵаз аус. Ара иааиуа зегьы иаархәар рылшоит ашықәс ҿыц аишәа иқәырҵо акы. Ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз иалыркаауан араҟа иӡырго зегьы ргьама шыбзиоу. Ҳәарада, исгәаԥхеит, аџьынџьыхәа ибзиан иҟаҵоуп, афҩы лаҳа-лаҳауа, уажь афҩы амоуп, ибзиан ишыҟаҵоу мҩашьом. Сара иаасхәоит, аҟәыд аасхәоит, аԥсуа ҟәыд, акәтаӷь аасхәоит, ача аасхәоит, аџьынџьыхәа аасхәоит. Аплатформа Гәыма аҟны ацәыргақәҵақәа реиԥш еиҿыркаауеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Уи акураторцәа азҿлымҳауп ахҭыс иалахәу агәалаҟара бзиа рзыннажьыртә аиҿкаара. Алина Кәартааԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 18 рзы иазгәарҭоит атәылауаа рҭагылазаашьа зҭаҩуа актқәа реиқәыршәара знапы алаку аусзуҩцәа рымш. Даҽакала иаҳҳәозар, уи Аҭараҟны аус зуа роуп. Ари аусбарҭаҟны аусура шеиҿкаау еилылкаауан сколлега Алина Кәартааԥҳа. Аҭар дарбанзаалак иԥсҭазаараҿы акыр ихадоу аҭыԥ аҿы игылоуп. Абраҟа ауп официалла ауаҩы аҭаацәара иалалара ма уи иалҵра ахьдыршаҳаҭуа, аиреи аԥсреи рзы ашәҟәқәа ахьышьақәдыргыло. Иара убас Аҭараҿы ауаҩы илшоит ихьӡ, ижәла, иаԥхьаӡ аԥсахра. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа амшқәа раҳасабырба мҩаԥызго Аҭар аусзуҩцәа ирызкуп иахьатәи азанааҭтә ныҳәа. Уи аҭоурых абас иҟоуп. 1917 шықәса ԥхынҷкәын 18 рзы иԥсахын аҭаацәарақәа раԥҵара иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә. Убри инаркны, атәылауаа рҭагылазаашьа зҭаҩу актқәа азин ҵакы рымоуп ҳәа иԥхьаӡан уи иазалху аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы ишьақәыргылаз. Абри азы ақьаад анышьақәдырӷәӷәаз амш ауп иԥхьаӡахаз Аҭар аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәаны. Аҭар аусзуҩцәа рымш ҳәа иҟамзаргьы, уи знапы алаку ауаа агуманитартә маҭәарқәа рыла иреиҳау аҵара рымазароуп. Ирбага бзиоуп аусзуҩцәа азиндырратә, аԥсихологиатә ма апедагогикатә ҵара рымазар. Дара есыҽны ауаа ирацәажәоит, азакәан аус адырулоит. Дара гхада ақьаадқәа хадырҭәаалароуп, аҭааҩцәа даҽазнык дара рышҟа анеира рықәымшәарц азы. Аҭар аусуҩы аҭаацәа алалара иазку аусмҩаԥгатә напхгара аназиуа, иԥшӡаны дцәажәозароуп, аилкаареи ачҳареи илазароуп, ауаажәлар рҿы қәнагала ихы мҩаԥигозароуп. Аныҳәа иацу атрадициақәа дрықәныҟәаны, еибагоу рымш наунагӡа илахҿыху мшны ргәалашәараҿы инхартә иҟаиҵароуп. Аҭар атәылауаа рҭагылазаашьа зҭаҩу актқәа қәнагала реиқәыршәаразы аџьабаа рбоит уи аус знапы алаку ауаа. Гәылрыԥшь араион Аҭар аусура атәы ҳазааҭгылозар, араҟа зехьынџьара еиԥш ашәҟәы иҭаргалоит ауаҩы иира, иԥсра, аҭаацәара аԥҵара, урҭ реилыҵра иазку афактқәа. Урҭ ашәҟәқәа зегьы ахьыҵәаху архив аҟны ауп. Уи аинспектор Фатима Арышԥҳа иҳалҭаз адыррақәа рыла, сынтәа аҭаацәара аԥызҵаз рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәоуп ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны. Сынтәа аҭаацәара иалалаз 73-ҩык ыҟоуп. Ҵыԥх аҭаацәара иалалаз 60-ҩык ыҟоуп. Иазҳаит, ҵыԥх аасҭа сынтәа иаҳа ахыԥхьаӡара иазҳаит. Аинспектор иалылкааит аҭаацәара иалало реиҳараҩык аҿар шракәу. Аҿарацәа иаҳа ирацәаҩуп, нас хәыҷык зықәра инеихьоугьы ыҟоуп, аха аҿарацәа иаҳа ирацәаҩуп. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ииз Гәылрыԥшь араион Аҭар аҟны иҭаҩу рхыԥхьаӡара атәы дазааҭгылеит архив аинспектор Фатима Арышԥҳа. Иит аҷкәынцәа 31-ҩык, аӡӷабцәа 36-ҩык. Урҭ рахьынтә аԥсуаа 24-ҩык ыҟоуп, аерманцәа 71. Ну, аурысцәа ааҩык, агырцәа хҩык, егьырҭ амилаҭқәа ҩыџьа. Еиҿырԥшрак аҳасабала уахәаԥшуазар, зыԥсҭазаара иалҵыз, иаҳхысыз ашықәс аасҭа сынтәа акырынтә еиҳауп, уи мзызс иамоугьы еилкаауп. Зыԥсҭазаара иалҵыз сҵыԥх 44-ҩык. Сынтәа иаҽҳарԥшуазар, 250-ҩык. Зыԥсҭазаара иалҵыз ҵыԥх аасҭа. Аҭаацәараҿы аилибамкаара зыбжьалаз хаҵеи ԥҳәыси ҳаилыҵуеит ҳәа анырыӡба, ас еиԥш иҟоу аусбарҭахь имҩахыҵуеит. Гәылрыԥшь араион Аҭараҿы ус еиԥш ашәҟәы иҭагалоу аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара сынтәа ҵыԥх аасҭа ҩынтә еиҳахеит. Аҭаацәа еилыҵра ҵыԥх 10-ҩык аҟан. Сынтәа иазҳаит 24-ҩык ыҟоуп аҭаацәа реилыҵра. Ну, уиаҟара нас излаҳнарбо ала, уи хәыҷык нас угәы канажьыртә иҟоуп, аха аҭаацәа реилыҵра ҵыԥх аасҭа сынтәа иаҳа ирацәахеит. Еиҳарак иҟоу аҿар роуп. Аҭара аусзуҩцәа еилымҵыр ада ԥсыхәа змам аҭаацәа ирыҿцәажәоит, ирылабжьоит, ирылшо зегь ҟарҵоит аҭаацәара рзеиқәырхозар ҳәа. Насгьы ус еиԥш иҟоу аусқәа рынагӡара иахымыццакыкәа еилыҵуа арзаҳал аналарҵалак, ахәыцразы мызкы ҿҳәарас ирырҭоит. Ақьаадқәа ааргоит, иаларҵоит, мызкы аҿҳәара иҭагӡаны, аҭаацәара иалалозар, аҭаацәара иалалоит. Аилыҵрагьы убыс мызкы аҿҳәара аманы еилырхуеит. Гәылрыԥшь араион Аҭар аиҳабы Ека Камкиаԥҳа лажәақәа рыла, ҳтәылаҿы аепидемиологиа ҭагылазаашьа шыҟоугьы, аҭаацәара аԥызҵарц зҭаху рхыԥхьаӡара маҷым. Ари ахҭыс ганкахьала уаргәырӷьартә иҟоуп ҳәа азгәалҭеит Ека Камкиаԥҳа. Аҟәатәи Аҭар аусура атәы ҳалацәажәозар, араҟа атәылауаа рҭагылазаашьа зҭаҩу актқәа, аԥсра иазку анҵамҭақәа еиҳауп ҳәа азгәалҭеит Аҭар архив аинспектор Инга Какалиаԥҳа. Зхатә знеишьеи, ҽакы иаламҩашьо ари аус иацу ааԥсареи Аҭар аусзуҩцәа ирныԥшӡом. Дара ражәақәа рыла, есыҽны русбарҭаҟны насыԥла иҭәны иаурышьҭуа рааԥсара рхадыршҭуеит. Алина Кәартаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҟны маҷ-маҷ ашықәс ҿыц ааира рҽазыҟарҵоит. Аџьармыкьа, ақалақь, ахақәиҭра ашҭа уҳәа зехьынџьара аныҳәатә гәалаҟазаара аԥуп. Ауааԥсыра ццакы-ццакуа раахәатәқәа ирышьҭоуп. Шәахәаԥш уи иазку анҵамҭа. Мчыбжьқәак роуп иагу ашықәс ҿыц ааира. Ус анакәха, уажәшьҭа иаамҭоуп аныҳәа аҽазыҟаҵара. Аџьармыкьа хадаҿы еилыхароуп, ауааԥсыра ццакы-ццакуа раахәатәқәа ирышьҭоуп. Аџьармыкьа уанаалало, иаразнак улаԥш иҵашәоит ашықәс ҿыц асимвол хада аԥсаӡқәа. Араҟа макьаназы шамахамзар иуԥыло зыԥсы ҭам аԥсаӡқәа роуп. Урҭ рыхәқәа еиԥшым. Иаҳҳәап, иҟоуп 4000 мааҭ иаԥсоу. Уи аура метрак еиҳауп. Иҟоуп иара убас 5000, 7000, 10 000 уҳәа. Досу ихарџь иақәшәо ааихәар илшоит. Иара убас аџьармыкьаҿ ирацәоуп аԥсаӡ зларҩычоу арԥшӡагақәа. Аҭиҩцәа аахәаҩ идыргалоит еиуеиԥшым еилаарцыруа ахәмаргақәа, абынҽацә, аҵыа бабаду, асҭыԥҳа, аихаԥсақәа. Ажәакала, дарбанызаалак имоуп алшара игәы иақәшәо аахәаразы. Иара убас ирацәоуп ҳазҭало 2022-тәи ашықәс иасимволу абжьас асахьақәагьы. Аҭиҩцәа излаҳарҳәаз ала, макьаназы аахәаҩцәа маҷуп. Мак ирацәаны иаҳзыҭиӡом, аха зегь ҿыц иааҳгеит, зегь ԥшӡоуп, зегь бзиоуп, аха аахәаҩцәа макьана даараӡа имаҷуп. Сынтәатәи ашықәс ҿыц ҳазҭало ахәмаргақәа ҿыцқәа ааҳгеит. Ҵыԥх иҳамазгьы рацәаны инхеит, ауаа уиаҟара ирзаамхәаӡеит, избанзар, хәыҷык ԥарала иманшәалам ҳауаажәлар. Аха ҳаргьы ҳгәыӷуеит иааҳгаз ҳҭиразы. Ҳауаажәлар рҿы схы нарханы исҳәарц сҭахуп, ҽаанԥшӡала иаԥыло, гәабзиара рыманы, агәыцқьара рыманы, ҳара-ҳара ҳаибамфо, ҳАԥсны шьақәҳаргыло. Убас исҭахуп ирыдысныҳәаларц ҳауаажәлар агәыцқьара, агәабзиара. Аџьармыкьаҿ аҭагылазаашьа зеиԥшроу анеилаҳкаа анаҩс, ҳҿынаҳхеит ахақәиҭра ашҭахь. Араҟоуп ҳтәыла аԥсаӡ хада аргылара иахьаҿу. Ԥхынҷкәын мза 20 рзы араҟа идыргылоит ахәаахәҭратә павилионқәа. Уи инаҷыдангьы иазгәаҭоуп аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа маҷымкәа. Аныҳәатә программа ашьақәыргыларазы аилатәараан ишьақәырӷәӷәан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аиҭакрақәа ҟалеит, ижәдыруа, шкы чымазара иахҟьаны аԥкрақәа иҟоу ҳақәныҟәаны апрограмма шьақәҳаргылеит. Аныҳәа зынӡа иазгәаҳамҭар ҟалаӡом, аха ҳацныҟәоит, абри аԥкрақәа иҟоу зегьы ҳрыцныҟәоит. Араҟа иҟоуп аусбарҭақәа, иара ақалақь ахадара иаҵанакуа акоммуналтә усбарҭақәа инаркны абра аиҿкаараҿы, арԥшӡараҿы акоммуналтә усбарҭақәа рхы аладырхәуеит, иара убас акультура усбарҭа, аҵара усбарҭа, аҿари аспорти русбарҭа, абарҭ зегь ҳаиҿакны иҟаҳҵо усуп. Итрадициатәу ашықәс ҿыц ауха акультура усбарҭа имҩаԥнагоз аконцерт абра ашҭаҿы, аԥсаӡ ахьгылоу ашҭаҿы, уи сынтәеи ҵыԥхи имҩаԥаагаӡом. Ҵыԥхгьы имҩаԥаамгаӡеит. Ҳара акультура усбарҭа ателевизионтә версиа аконцерт ҟаҳҵоит, ателевизионтә версиа, а егьыс аҳаблақәа рҿы имҩаԥаагоит ахәыҷқәа рзын, ахәыҷқәа ԥшуп, убраҟагьы иргылахоит аԥсаӡқәа, ҳәарада, ахәыҷқәа ԥшуп, егьыс апрограммақәа шьақәыргыланы иҟоуп, убригьы хәыҷык иҳармаҷит. Аха имҩаԥаҳамгаргьы ҟалаӡом. Уи аҳабла ҿыц аҿы, аихамҩа аҳабла, кинопрокат Турбаза Синоп. Егьыс араҟа, абра ашҭаҿы, лашарбагала иҿкаахоит, идырԥшӡоит абраҟа аҵара усбарҭа есыҽны амза 25 инаркны имҩаԥысуеит ахәыҷқәа рзын изырлахҿыху апрограмма. Иара убас аҳаблақәа рҿгьы убраҟа амза 25 инаркны 30-нӡа имҩаԥгахоит, дара рграфик ирдыруеит. Иара убас абра аҵаақәшьқьырҭагьы ҟалоит, уи амза 30 инаркны жьырныҳәа 9-нӡа. Иазгәаҭатәуп уажәнатә аԥсаӡ ишеиднакыло имаҷымкәа ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ԥсшьара ҳәа иааны иҟоу аԥсшьаҩцәа. Дара ҳаиҿцәажәараҿы иазгәарҭеит хықәкыла Аԥсныҟа ишааз. Араатәи ашәырқәа, амандарина, апатырқал уҳәа ирыцназго ыҟам рҳәоит дара. Приехали специально, на самом деле, ну, мы вот с сестрой будем покупать мандарины и апельсины, потому что самые вкусные мандарины и апельсины — это у вас. Поэтому праздник удастся в любом случае. А к вам, ну, на Новый год уже, вот, к Новому году второй раз приезжаем. Очень красиво. Только в этот раз то ли позже ёлку начали делать, то ли мы раньше приехали. С наступающим вас Новым годом! Желаем вам процветания обязательно, чтобы туристы к вам ехали, чтобы у вас сельское хозяйство поднималось, чтобы мандарины были ещё вкуснее. Ну и здоровья, счастья. Аҿарацәа ракәзар, ирҳәоит аныҳәатә гәалаҟазаара шрымоу, ашықәс ҿыц ргәы хыҭ-хыҭуа ишазыԥшу, избанзар, аӡәырҩы ари аныҳәа лаша аҽны анашана агәра ргоит. Ашықәс ҿыц ааигәахоит, сгәалаҟазаара бзиоуп. Нас аԥсаӡ ла иаҳгахьеит, аԥсы ҭаӡам иара, ҳаргылахьеит нас. Ҳазыԥшуп, даара сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп ашықәс ҿыц, сҭаацәагьы нас аҽазыҟаҵара иалагахьеит. Ашықәс ҿыц мчыбжьқәак шагу аҽырхиара ҳалагоит, аԥсаӡ ирлас иҳаргылаӡом, аха ушьҭа ҳазыԥшуп ианҳаргыло ҳәа. Аԥсаӡ ашықәс ҿыц ауха аҭаацәаныла зегь ҳаитәаны, ҳаизаны, ҳадтәаланы иаҳхаҳгоит убыс аҩны. Ашықәс ҿыц нас уажәшьҭа иааигәахоит, шәара аҳамҭақәа шәырзыԥшу, мамзаргьы шәара шәҩызцәа, шәҭаацәа ирзыҟашәҵо? Аҳамҭақәа ҳагьырзыԥшуп, ҳаргьы ирзыҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп ус макьаназы. Шәара аҳамҭа аныҟашәҵо, мамзаргьы шәара ианшәырҭо иаҳа агәахәара анбашәоуа? Сара иаҳарак аҳамҭа анрысҭо, иаҳарак агәаҳәара сымоуп, исгәаԥхоит рцәаныррақәа иааԥшуа, ргәырӷьара сахәаԥшуеит. Ақалақь аҿы акәзаргьы аныҳәатә гәалаҟазаара аԥуп, адәқьанқәа, аҽырԥшӡарҭақәа еиуеиԥшым арԥшӡагақәа рыла иҩычоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауааԥсыра абзазараҿы рхы иадырхәоз амаҭәарқәа агәамкажьырҭахь имгакәа, урҭ аус рыдуларазы инаргар рылшоит аилахәыра Еко Аԥсны абазахь. Уаҟа амаҭәарқәа еилырхуеит, анаҩс Урыстәылаҟа идәықәырҵоит. Ари аилахәыра ҿыцуп, аус ауеижьҭеи мызкы еиҳаны иҵуеит. Аилахәыра Еко Аԥсны абазахь инарго амаҭәарқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп акартон, ақьаад, амакәанқәа, еиуеиԥшым апленкақәа, апластик иалху аԥаҭлыкақәа, аиашьыкқәа, аканистрақәа, ауалырқәа уҳәа хкы рацәала ауааԥсыра абзазараҿы рхы иадырхәаз амаҭәарқәа. Абраҟа иҳәатәуп ауааԥсыра ацех ахь инарго амаҭәарқәа хәыда-ԥсада ишрыдрымкыло, урҭ зегьы капанны иартәаз аԥара рзыршәоит. Иаҳҳәап, акартон 4 мааҭк иаԥсоуп, еиуеиԥшым ақьаадқәа, аиашьыкқәа, амакәанқәа 3 мааҭк, апластик иалху аԥаҭлыка акәзар 5 мааҭк иркуеит. На сегодняшний день мы принимаем более 12 позиций, основными из которыми для нас являются это виды мягкого пластика и виды более лёгких твёрдых пластиков, такие как канистра, плёнка. По макулатуре мы принимаем абсолютно все макулатурные изделия. Также мы принимаем автопластик. Есть позиции, на которые все вышеперечисленные позиции мы не просто принимаем, у нас есть прайс и цены, по которым мы покупаем эти виды сырья у населения. Ас еиԥш абаза аартра аԥшьган шықәсык аԥхьа ҳәа азгәеиҭеит аилахәыра Еко Аԥсны аицаԥҵаҩы Александр Шемелинин. Идея эта пришла нам где-то год назад. Мой друг, а теперь компаньон Алхас Джигаркава, был в Брянской области у нас. И так как мы там занимаемся именно этой деятельностью, был в гостях на наших изготовительных базах, в местах переработки и сразу же заявил о необходимости организовать такую же деятельность на территории республики. После чего нами было принято решение приехать в республику с целью изучить полигоны, с целью изучить места сырообразования, основные отходы, которые преимущественно выкидывает население. И первым шагом вот принято было решение открытия этой базы. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа ауааԥсыра аилахәыра Еко Аԥсны абазахь инаргар рылшоит, иара убас ирылшоит аҭел иасны амашьына аԥхьара. Уи азы абазаҟны ирымоуп рхатәы машьына, уи еиқәыршәоуп иахәҭоу амыругақәа рыла. Убри аҟнытә ауааԥсыра рҟны иаархәо ахә иаразнак рнапы иадыркуеит. Осман Аланиа аилахәыра Еко Аԥсны аусура ишалагазҵәҟьа арахь иԥхьеит, иара дмашьынарныҟәцаҩуп. Адиректор Алхас ас идыруан, нас инадырт амышьҭахь дсыԥхьеит аус зурц, избанзар уаанӡагьы машьына дуқәа рыла аус зухьеит сара, дсыԥхьеит аус зурц, ҳаицалагара. Сааин ҳаицәажәан, аус еизуа, иаазго, еизго ҳәа саниазҵаа, исеиҳәеит. Раԥхьа инаркны уи ҳара ҳраионқәа шҳахынҳәуа ацқьара ҟалоит. Иаҳа имаҷхоит амусор, аҳәынҵәа. Саргьы аус зуа сара Аԥсҟы иныҟәызгоит, иахьсарҳәо сцоит, саауеит. Уаҩы уаҳа акымзарак, аҷкәынцәа сыцуп, иақәызхо ҳаицхыраауеит излаҳалшо ала абра. Иахьа инаркны Аҟәа ҳауп, Аҟәа аус ҳауеит, ара макьана Гәдоуҭа араионгьы мчыбжьык знык ҳцоит, ҳаауеит Вавилон ашҟа. Ус ауаа аҩнынтәи иасуагьы ыҟоуп ҳа ҳашҟа, ҳнеины рыҩны иаҳкабануеит, аԥара уи азынгьы ҳшәоит. Иаҳгоит ара, иаҳгоит ара, нас зегьы еилдырхоит, нас еиқәырҵоит. Амаҭәарқәа абазаҟны ианааргалак ашьҭахь араҟа аусзуҩцәа еилырхуеит, анаҩс Урыстәылаҟа идәықәырҵоит. Аха аилахәыра Еко Аԥсны аԥҵаҩцәа ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп Урыстәылаҟа имышьҭыкәа аҭыԥан уи аус адырулартә еиԥш анаплакы аԥҵара. Нашей основной задачей стоит это организация собственной небольшой переработки на территории республики для переработки мягких и твёрдых вид пластмассы. В дальнейшем большие планы на развитие. В первую очередь мы хотим увеличивать спектр принимаемого нами сырья. То есть мы на сегодняшний день уже принимаем такие, скажем, более лёгкие виды пластмасс, как мягких, так и твёрдых, но хотим перейти на приём более сложных. Также хотим, с января месяца нами будет пилотным проектом пробовать будем осуществлять сортировку действующих полигонов. На сегодняшний день не сырья, которое лежит там давно, а начнём хотя бы с вновь привозимого сырья на полигоны, что мы считаем также увеличит эффективность и экологическую, плюс экологической обстановки Абхазии. Также мы хотим проработать механизм работы со стеклом в республике с дальнейшим его вывозом в места переработок. Аилахәыра Еко Аԥсны аҟны иахьазы аус руеит 10-ҩык, аха ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп аҽеиҵыхра. Аилахәыра аиҳабыра ҭабуп ҳәагьы рарҳәоит ари аус иахаҵгыланы зыхәҭаа алазгало ҳтәыла ауааԥсыра. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алекса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.